tere , igatahes me oleme Martiniga olnud nüüd pool aastat korteriomanikud ja ma arvan , et oleks hea aeg teile näidata , mis siin poole aastaga muutunud on . kuigi ega ma vist tegelikult ei näinud ka pool aastat tagasi , mis siin oli , õigemini , mida siin ei olnud , aga mul on pilte ja ma arvan , et vaadata siis , vaatame koos pilte ja siis praegust olukorda . ega tegelikult ei ole ka kõik veel valmis , aga palju parem kui varem  kuna me ei ole miljonärid , siis meil pole isegi veel kardinaid ees ega mitte ühtegi muud aknakatet , sest et kardinad maksavad tuhandeid . kuidas liigume nüüd asja juurde , mul on siin mõned pillid arvutis , mida me kohe vaatama hakkame . nii et asume asja kallale . nii , see oli siis suvel . ja see on siis praegu . nii , ma päris detailidesse ei viitsi laskuda , et kus me mingi diivani või postrit saime , nii et kui teid huvitab , minge vaadake kas mu Instagrami highlight idest või kirjutage mulle , ma vastan teile siis otse . igatahes meil on siin robotul nime , siis on tõesti postrid , nagu juba kuulsite , nägite . Need padjad me vahetame tõenäoliselt mingi hetk välja , sest et need ajavad mind veits närvi , need ei ole just eriti sobilikud , ma ei tea , midagi siin ei sobi  nii , siis siin on meil Lego lilled , sest et mu vanemad kinkisid need mulle jõuludeks ja need ei sure vähemalt ära . ja samamoodi on meil siin ka fake küünal , sest et muidu me paneks kodu põlema , sest me ei oska lihtsalt . kardinaid pole , nagu ma mainisin , aga meil on lõpuks ometi lambid laes ja kell on seina peal , vot . nii , see oli siis suvel . ja see on praegu  laua ja toolide osas pole väga tegelikult midagi muutunud , välja arvatud see , et meil on siin ka Lego lilled ja muidugi vaade , et meil tuleb siia kõrvale maja , mida suvel siin veel ei olnud . aga jah , täitsa tavaline , mitte midagi erilist . ja toole ostame ka mingi hetk juurde , me tegelikult võib-olla mõtleme isegi , et äkki me vahetame mingi hetk nagu täitsa välja nagu laua ja toolid , et läheks kõigiga kokku . aga no tegelikult läheb see ka kokku , oleme ausad , nii et eks me mõtleme natukene veel siis , kui natuke rohkem raha ka on , sest et see kodu sisustamine on ikka nii kallis  ja nüüd siis see kõige kurikuulsam osa . mäletate seda tühja seina , eks ole ? pool aastat ootamist ja siin see on . ma tegelikult ei tea , mida ma teile siin nii-öelda täpsemalt lähemalt näidata võiksin . ma näitan teile nõusid . meil on Versace nõud , mille mu vanemad meile soolaleivaks kinkisid ja siin on kõik Versace pokaalid ja asjad . et ja meil on Smeegi kõik , need on ka Versace omad ja kõik nii-öelda tööriistad on Smeegi omad , tööriistad , noad ja veekeetjad ja need on ka Smeegi omad . ja meil on kubu ka Smeegi oma , ilmselgelt Smeega mu lemmik . meil ka ei ole tegelikult Smeeg , meil on ikka siin kohvimasin Philipsi oma ja enamik elektroonikat on Electroluxi oma kohvimasin ja mis see on , nõudepesumasin on siin , mida alguses mina tegelikult väga ei tahtnud , aga Martin rääkis mu ära ja see on päris niisugune pisikene , suht cute  ja äge on selles seega , et kui paned seda tööle , siis see aega näitab siia alla , ma võin siia ühe video panna kohe . ahi kusjuures ei tööta meil veel , sellel tuleb alles neljapäeval mingi tehnik seda tööle panema . aga kõik muu juba töötab , kõik pliidid , kõik asjad töötavad ja kubu , see ümbrus on ka nii äge minu meelest . seda on kuidagi nii huvitavalt nagu lahendatud , et kapid sinna ümber , et sinna saab igasugu asju panna . meil hetkel muidugi veel ei ole seal väga asju , aga tulevikus sinna saab tõesti panna kõiksugused maitseained ja kõik muu . siin on need kodupuhastusvahendid ja mu üks lemmikuid nii-öelda sahtleid on siin all , see on nagu hästi sügav , siin niisugune maani . siin on ka mingi kummaline , et ta ei kleebi põrandat , aga see on nii äge , siis saab kõik potid , pannid panna hiljem , kui meil kõik olemas on , vot . nüüd järgmisena suundume magamistuppa . siin on nagu tõesti vahepeal päris palju muutunud , ma kohe räägin lähemalt . vaatame kõik nurgad ära nii-öelda . magamistuba on üldiselt meil valmis , on olemas voodi , riidekapp , kummut , mida meil ei ole , siis on kardinad , lamp  ja tegelikult voodipesu oleks ka vaja kunagi panema , meil on küll erinevaid variante siin hetkel , aga meil on tekid nii imelikult suurused , üks on 200 × 200 cm ja teine on 160 × 200 ehk siis erinevad suurused ja siis on nii tüütu osta neid erinevaid nagu komplekte asju kokku , et jah , peab mõtlema ja vaatama nende asjadega . ja voodi on ka nii suur , mitte et ma nüüd midagi ette heidaks , ma väga tahtsin 180 × 200 voodit ja ma sain selle , aga no siin on veits vähe ruumi , aga siia tuleb veel üks öökapikene , üks hetk , issand , siit on veel teist tekiga näha , no kohutav , ärme vaata . ühesõnaga , sinna nurka tuleb öökapikene väikene ja sinna peale tuleb üks väga uhke , armas jäneseke lamp , see tuleb see nädalavahetus . ja kunagi tulevikus me vahetame ilmselt need kapid asjad ka välja , aga las nad praegu lihtsalt hetkel olla . ja seina peal on meil pildikene , päris nunnu . suvi ,
versus praegu. Kogu see nurk oli meil tegelikult siin pool aastat täiesti kaos. See oli meil poolen Eesti laoruum, see oli lihtsalt täis igast asju kogu aeg. Aga kuna me nüüd lõpuks olime köögi, siis me saime kõik oma nõud ja asjad nagu transpordid õigesse kohta. Aga jah, meil on siin sinjalda raamatukogu nurgakene. Ootan, pane arvut ikka kohe laua peale. Mis mulle siin väga meeldib on see nurgakene. Päris elustaim. Üks ainsaid elusaid siin ja veel elab. Täitsa adekvaatselt elab. Mõned lehed siin tulevad isegi juurde, mis on mu jooks üllatus. Ja püstid muidugi, nagu te teate minu armastus püstidega, siis ma tegin oma bakalaureuse töö püstidest. Nii et niisugune raamatute nurgakene. Ja siin pool on ka veel natukene raamatuid. Kunagi siia, kunagi vaid tegelikult lähiajal, tuleb siia ilmselt tugitool ja väike kummut, et kus saab veel asju hoida. Meil on veel nagu mõned üle liiksed asjad ja raamaturiiuliga kas transportime siia nurka või siis muretseme mingi parema ja ilusama, aga see praegu kõige parem ka pole. Aga jah, võt siukene tuba. Nii ja esik. Väga palju ta pole tegelikult muutunud. Siin on meil see jalanõude hoidmise koht, siin saab istuda ja saamis panna. Siin kasikeses me hoiame võtmeid, maske, kõike, mis on kiiresti vaja. Siin on peegel, mida ma ka väga kaua tahtsin sellega, kui siis mingi kuid aega, kui see lõpuks siia seina külge sai. Siin on stange. Esialgu meil oli siin mingi juski mingi 9 eurine, aga siis saime ikka tugevama, mis nagu püsib ja ei värise niimoodi, et see maksis äkki mingi 30-40, äkki isegi 50. Ma ei mäleta. Ma sõna, aga siin saab ka hoida jalanõusid talvel. Siin on üks kastikene, kus me hoiame igas mütse salle asju, siis on nagu nii kõrgel ka veel praegu. Ühesõnaga, siia tuleb kunagi tulevikus ka veel suur kapp, garderobi kapp, aga see maksab ka ilmselt tuhandeid, nii et sellega ma hetkel veel ei tegele. Ongi meie viimane ruum. Siin nüüd väga palju tegelikult muutunud ei ole. Nagu te näete, siis siin oli meile pesumasiniselt mingi üli ees, nukse ees, aga nüüdseks on tema ka oma koha peale tagasi läinud. Siit vaip tulnud juurde siia. Peegel jällegi, mida ma väga tahtsin. Lampi pole siin, aga need laajamad, need, mis olid kohal, mis on olemas. Ja selle paigatasime siia peale ise. Aga tahtsid, võtta. Teid, et te viitsisite siia mõni vaadata ja ma ei tea, kas ma päris 3000 vaatamist ka sel videol julgen loota, aga mine sa tea, nii et kõike head teile!